Chers amis, je voudrais vous parler aujourd'hui du verbe et de ses vertus. Nous avons oublié le pouvoir de la parole qui est créatrice et initiatrice, guérissante et inspirante. Nous avons oublié la valeur des mots prononcés, l'engagement qu'ils supposent, l'engagement de la parole donnée qui nous oblige. Dans une société où résonnent partout et de toutes parts de multiples mots en de multiples langues, éructés, scandés, répétés, murmurés, dans un chaos médiatique et outrancier, nous avons perdu la valeur du silence, tout autant que celle du mot juste, de la parole sensée et source de lumière, de la parole qui vaut acte et confiance. Tout porte à la confusion, dans un brouhaha ambiant indescriptible, à tel point qu'il ôte parfois jusqu'à la capacité d'entendre nos propres pensées. Autrefois, la parole avait valeur de contrat et liait celui qui la donnait à celui qui la recevait. Sommes-nous encore capables de nous confier en notre parole ou en celle de l'autre? Sommes-nous capables de tenir l'engagement pris à travers notre verbe? La parole est sacrée. Ces mots que nous disons tous les jours, sommes-nous encore capables de les garder en bouche afin d'en estimer la saveur avant de les prononcer? Savons-nous encore nous nourrir de nos propres mots? Savons-nous les ciseler afin qu'ils épousent à la perfection notre pensée? Ou les jetons-nous pêle-mêle par devant nous sans nous soucier de leur effet, ayant oublié que ce qui nous déshonore n'est pas ce qui entre par notre bouche, mais ce qui en sort. Ciseler nos mots dans une langue que l'on veut à la fois belle et compréhensible, équilibrée et juste, demande un effort du cœur et de la raison, ainsi qu'une conscience alerte. Le choix des mots, la richesse nuancée du vocabulaire, un élan de dire qui soit nourri par un cœur capable encore de s'émerveiller sont des joyaux à chérir et entretenir. La sobriété parfois nécessaire de la parole lorsque la conversation s'enlise dans les lieux communs, le silence face à l'indécence, le tranchant de la vérité face au mensonge, sont des vertus indispensables pour traverser l'existence, le cœur en paix. En nous, même si nous ne l'entendons plus, résonne le verbe créateur. Énergie formatrice, il se déploie à travers notre corps, auquel il a donné architecture et substance, et ne cesse de retentir en un écho porté par les ailes du temps. Chacun d'entre nous est un écho divin
une note unique qui chante à l'unisson de toutes. Cependant, si nous laissons échapper des paroles qui ne soient pas favorables, nous scellons cette note fondamentale, la rendant inaudible, et générons une étrange cacophonie. Nous avons perdu la capacité d'entendre le chant de notre verbe. Si nous sommes attentifs, nous pouvons le retrouver et tout naturellement retrouver l'accord parfait qui nous unit tous. Entendre le chant de notre verbe demande attention aux paroles que nous prononçons, en nous-mêmes en premier lieu. Sans cesse, nous nous parlons intérieurement. Sans cesse, nous commentons ce que nous faisons, ce que nous voyons. Quels sont les mots doux que nous nous adressons? Utilisons-nous des phrases d'encouragement ou des paroles de jugement? Sommes-nous capables de délivrer des bénédictions ou nous laissons-nous entraîner par la médiocrité qui partout couvre le verbe de son ombre, nous incitant à la critique et au jugement? Le verbe peut donner la vie, il peut aussi la retirer. Le verbe peut être l'architecte d'une cathédrale de joie où le gouffre sans fond du désespoir. Lorsque j'affirme que la vie est bonne, que la grâce nous est donnée, que la providence nous accompagne, que notre courage grandit à chacun de nos pas, que la foi se manifeste dans l'expérience de notre enthousiasme, que la lumière grandit à chacun de nos jours, que l'échec est une expérience féconde, juste un verbe créateur. Et si je peux affirmer que j'apprends plutôt que me juger, que je ferai mieux la prochaine fois plutôt que me blâmer, que je suis digne d'amour plutôt que de moi-même me rejeter, que je m'apprécie plutôt que de me dénigrer, alors je fais un pas vers un verbe guérisseur. Nous avons tout pouvoir dans la substance de notre verbe et nous en avons oublié la saine théurgie. Nous avons la possibilité de hisser haut les couleurs de notre verbe pour créer en nous et ensuite dans le monde ce à quoi nous aspirons lorsque le cœur est pur et l'esprit alerte. Nous avons le pouvoir d'ensemencer à travers le souffle divin qui monte de nos profondeurs de multiples créations porteuses de vie et de guérison. Nous avons la capacité d'élever vers le ciel tout ce qui doute en nous par la puissance d'un verbe tissé de lumière et d'amour. Par-dessus tout, nous sommes invités à entrer dans notre souffle comme on entre en spiritualité, car le verbe n'est rien sans le souffle, et le souffle est la vie elle-même. Ainsi, dans le verbe s'exprime le souffle de la vie et la joie de Dieu. Je nous souhaite beaucoup de bonheur dans l'exercice de nos verbes créateurs.